Nthawi yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala mweni mfumbo kumapoyamba nayi mitu yake. Amalawi akumbukira miyoyo ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko a Saulos Chilima ndi anthu ena chaka chimodzi chichitikire ni ngozi ya ndege. European Union yakhazikitsa ntchito yofuna kuthana ndi njala ndi kutukula miyoyo m'madera akumidzi. Ndipo munkhani zina maloya ku nduna wa zachilungamo akunyanyala ntchito. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Munkhani yathu yoyamba mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera walengeza kuti msewu wa 6 lane kuchokera pakamuzu Central Hospital kupita ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe utchulidwa mu dzina la Saulos Chilima. Achakwera ati achita izi ngati njira imodzi yozindikira kudzipereka kwa Achilima ku dziko la Malawi. Iwo anena izi lachiwiri pamwambo wokumbukira Achilima ndi anthu ena asanu ndi anayi amene anafa pa ngozi ya ndege kunthungwa m'boma la Nkhatabe. Feston Malekezo anali nawo pamwambowo ndipo akufotokoza. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati akhala akukumana ndi mabanja oferedwa kuti amve madandaulo awo ndipo anauza mlembi mu ofisi yawo kuti ayike pamodzi nkhawazi nkuti boma liwathandize. Achakwera anati posachedwa apa boma likhalenso libwera poyera ndi kunena ndondomeko zimene liyike motsatira ndi kafukufuku amene anachitidwa ndi Federal Bureau of Aircraft Accident Investigation ya ku Germany. Malema Vice President Chilima ni mchemanani wa mkulu mziko muno. Kieti koyenera kwalemekeza mapadera. Tile kwa chimenecho inayo ndenda tsanga kutsimikiza kuti msewu wapamwamba uchatumanga wa 6 lane uchati utchule dzina la Chilima. Kulemekeza gawo lomwe anatenga kulimbikitsa umodzi wathu pa chitukuko cha dziko kusiyana ndi ndale. Kusatira imfa ya anthu asanu ndi anayiwa patuluka makafukufuku atatu omwe woyamba ndi wa madotolo amene anatuluka mwezi wa Juni chaka chatha, wachiwiri wa komishoni imene mtsogoleri wa dziko lino anakhazikitsa amene anatuluka mu Disemba chaka chatha, ndipo wina wa BFU amene watuluka sabata yatha. Mawu ake nduna za mauma ang'ono a Richard Chimwendo Banda ati motsogozedwa ndi nthambi ya Museums and Monuments ati malo anthungwa akuyenera kukhala malo achikumbutso cha Achilima komanso anthu ena asanu ndi atatuwa. Achimwendo Banda ati kukhazikitsa malo akukhala achikumbutso kuzathandizira kuti chikhale chikumbutso kwa adindo kuti aziyika chidwi kuyika ndondomeko zabwino pamene ngozi yachitika. President, malo ano ndi malo amodzi amene chingakukomereni kuti tidzakhazikitse ngati chikumbutso cha madera chamuyaya chimene tidzakumbukira ntchito zabwino zimene Vice President wathu Dr. Saulos Klaus Chilima komanso amalawi 8 odalirika amadzigwira. Mulaliki wawo Archbishop Desmond Tambala anafunsa amalawi kuti azizifunsa kuti nchifukwa chani ali moyo, ndipo mu uthenga wawo anapereka chithunzithunzi cha m'buku limene amakonda kuwerenga limene pa Chingereza amati When the Bad Things Happen to Good People, ngati kalilole yoti amalawi akuyenera aziyang'anira. Mwambo usanayambe mtsogoleri wa dziko lino ndi wachiwiri wawo amayi Kousi anakayendera malo anthungwa kumene ndegeyi inagwera. Kenaka iwo anatsogolera mwambo oyika nkhata. Mwambo unakumbukiridwa pamutu woti mdalitso wokudza pokonda kwathunthu dziko lako. Kunsipe mboma la Nchewu anthu osiyanasiyana anasonkhananso pamwambo wapadera wa chikumbutso umene akubanja anakonza. Mkazi wa Achilima Mary ana awo awiri ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino a Joyce Banda ndi amuna awo a Richard Banda ndi ena mwa anthu odziwika bwino amene anali nawo pa misa yapadera yokondwerera moyo wa Achilima. Isaac Salima wadza ndi zambiri mu ripoti ili.
Mwambo wokumbukira achilima unayamba ndi mwambo wa nsembe ya misa umene udachitikira pakachisi wa Nsipe. Anthu ochuluka ochokera m'magawo osiyanasiyana adakhamukira kudzakhala nawo pa mwambowu, koma akuluakulu a boma sanapezeke pa mwambowu. Poyankhula pa mwambowu, mchemwali wawo wa Malemu Chilima Atiwonge Phiri adati imfa ya Chilima idasiya ming'alu m'banjamu. Utatha mwambowu, kenako anthu adapitirira kumanda kumene thupi la Chilima lidayikidwa, kumene kudali mwambo oyala nkhata. Akazi a Malemu a Chilima Amere komanso ana awo awiri Shoni ndi Elizabeth ndi amene adayamba kuyala nkhata zawo. Kenako mtsogoleri wakale wa dziko lino Abanda ndi amuna awo nawonso adatsatira. Poyimirira achilima a Joshua Valera adati ndokonda ndi imene zonse zayendera. Ife ndokondwa kwambiri kuti m'bale wathu amene samaphonya mapemphero a misa mama wa uliwonse Sunday iliyonse takumbukira kuti tinasiyana nawo masiku 365 apitawo, ndeko akumbukira kwakukulu kuti mzimu wawo upitire kusa mu mtendere kunali kwapangira nsembe ya misa. Amene amayankhula chipani cha UDM a Felix Njawala adati ndokondwanso ndi imene zonse zayendera, ponena kuti izaposa phunziro kuti anthu ambiri ankawakonda Malemuwa. Mawu athu ndi othokoza kwambiri kubanja, mwambo wabwino kwambiri ogwirizana ndi mmene Achilima analili. Achilima anali munthu ofunikira kwambiri, anakhudza miyoyo yambiri, abwenzi ogwira nawo ntchito ndi ena ambiri. Ndiye lero zimene zikuchitika zikungoonetsera mmene Achilima adakhudzira miyoyo yosiyanasiyana. Masana ake chipani cha UDM komanso abwenzi a Achilima adakonza mwambo oyasa makandulo umene udachitikira pa bwalo la masewero la Nsipe. Pa mwambowu padalinso zoyimbayimba pamene magulu osiyanasiyana monga Zimbani Band adasangalatsa anthu. European Union yakhazikitsa ntchito yofuna kutukula anthu m'madera akumidzi kudzera mu ulimi, kusamalira zachilengedwe komanso kutukula chuma. Ntchitoyi ndi ya ndalama zokwana 112 billion kwacha ndipo ikuyembekezeka kupindulira dziko lino malingana ndi kazembe wa EU Arun Skinebach. Kathe Maulidi akufotokoza. A Skinebach ati ndondomekoyi ithandiza kusintha momwe dziko la Malawi limaonera nkhani za ulimi. Iwo ati ndondomekoyi ithandiza kukweza ntchito za ulimi kuti zifike popindulira anthu akumudzi komanso kusintha chuma cha dziko lino. Nduna yoona zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo Awoweni Chomanika ati ndondomekoyi ndiyopindulitsa ngati itayendetsedwa bwino. Nimangu achenjeza nthawi zina zinthu zikayendetsedwe kake kaufunikira kuti aonetsetse asangoyang'ana kuti atugwiritsa ntchito ndalamazi bwino pomangoyenga kuti aifotera patsidwa za accounts ifo izi zimalowa nthawi imene nkhani imeneyo amaitcha kuti financial accountability, koma ndimana kuti pakhalenso impact accountability. Ma objective zolinga zawo ichinchani iyayi kuteroko kunacho resources tikonze nkhalango zathu tikonze kuti tikhale ndi zinthu komanso za moyo nutrition yende zakadyedwe kayende komanso tinene kuti zachilengedwe ziyende zimenezo zikayenda ndi pamene tione kuti ndalama zagwiradi ntchito chifukwa nimangu achenjeza kuti tipangepo mwabwino apapo. Bwana mkubwa wa boma la Chikwawa Anadini Kamba ati ndondomekoyi ithandiza boma la Chikwawa chifukwa bomali limakumana ndi mavuto ambiri akusintha kwa nyengo. Kubwera kwa project iyi kuti thandiza kwambiri chifukwa ife aku council ndi akumamidzi komanso anzathu ena amene tinagwira nawo ntchito limodzi pa project imeneyi tiyesetsa kuti no project ikapindulire anthu kumamidzi. Mmene ndanena muja kuti no nkhalango zathu zinayera project ithandiza kuti no chilengedwe chibwere nchimake, tidzala mitengo yochuluka kwambiri kuti no Chikwawa akhale ndi chilengedwe chotetezeka komanso nthaka yotetezeka, and izi zitipangitsa kuti ngakhale mbewu zathu zichite bwino chifukwa kuti no tinayo cover yoti no iteteza za chilengedwe zimene ife tikuzifuna ngati Chikwawa. Pofuna kuti ndondomekoyi ibale zipatso, mgwirizano wa maiko a EU agwira ntchito ndi boma la Malawi, UNDP, bungwe la UNICEF, la AGRA komanso sukulu ya ukachenjede ya Luwana
ndi makhonsolo okwana 12 kuti akwaniritse mbali zonse za ndondomekoyi. Malawi Council of Disability Affairs yadandaula ndi kuchepa kwa chidwi cha zipani za ndale kulimbikitsa anthu aulumali kutenga nawo mbali pa ndale. Ndemanga ya mkulu wa bungweli a George Chiusiwa ikubwera pamene ntchito yosonkhanitsa kalata zoyimira pa chisankho yayamba. Ngakhale wayamikira bungwe la Malawi Electoral Commission poonetsetsa kuti anthu aulumali akutenga nawo mbali, a Chiusiwa ati zipani za ndale sizikuchita bwino pa nkhaniyi. Daniel Zimba ali ndi zambiri pa nkhaniyi mu ripoti ili. Malingana ndi a George Chiusiwa, pa mndandanda wa anthu pafupifupi 7 million amene alembetsa mkaundula wa chisankho chimene chichitike mwezi wa Septemba chaka chino, anthu aulumali alipo 137,935 okha. A Chiusiwa ati izi zili chomwechi ngakhale kuti pa chiwerengero cha anthu mdziko muno anthu 12 pa 100 aliwonse ali ndi ulumali, ndipo ali pa msinkhu oyenera kutenga nawo mbali pa chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu ndi makhansala. Iwo aonjezeranso kuti bungweli pakadali pano laperekera umboni wa ulumali kwa anthu pafupifupi 50, koma ambiri mwa iwo aonetsa chidwi chakuti ayima pa okha. Apa a Chiusiwa ati izi zikutanthauza kuti anthu aulumali ambiri sanafikiridwe ndi uthenga oyenerera okhudza chisankhochi, komanso kuti zipani za ndale sizinachilimike mokwanira polimbikitsa anthu aulumali kutenga mbali pa chisankhochi. Zeratu kunena kuti kuli vuto lalikulu kuzipani kuti mwina ndondomeko zenizeni zoonetsetsa kuti anthu aulumali akulimbikitsidwa pa nkhani ya ndale komanso chisankho. Ndi pempho lathu kunena kuti zinthu zimene zitizachita mosintha mwa mtundu wina. Ndi chifukwa chake bungwe la Makoda likufuna kukhala pansi ndi mabungwe okhudzidwa pa nkhani imeneyi. A Chiusiwa anena izi pamene pali malipoti onena kuti mbali zosiyanasiyana kuphatikizapo zipani za ndale zachilimika polimbikitsa anthu aulumali kutenga mbali pa chisankho chomwe chichitike pa Septemba 16 chaka chino. Ndipo lachiwiri sabata ino bungwe la MEC layamba kutolera zikalata zoyenereza anthu kudzapikisana nawo pa chisankho chikubwerachi. Anabel Mtalimanja ndi wapampando wa bungweli. Kwa amene ali ndi maulumali osiyanasiyana payikidwa ndondomeko yapadera. Malingana ndi lamulo, munthu aliyense amene ali ndi ulumali akuyenekera kukatenga kalata ya umboni kwa bungwe la Malawi Council for Disability Affairs kapena tinene kuti Makoda, omwe ndi bungwe lomwe linakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino kuti liziyang'anira za anthu onse amene ali ndi maulumali osiyanasiyana. Umboni kapena tinene kuti certificate of disability imene opikisana akatenge ku Makoda akuyenera kuzayiphatikizira kuzikalata zoyimira pa chisankho. Izi zachitika patangotsala masiku 98 kuti chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino, aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala chichitike.